Pano ndi Panyasa Voice Box pamene timakhala tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndipo posachedwa apa tamva ndithu kuti chipani cha United Transformation Movement UTM chatuluka mu mgwirizano wa Tonse Alliance with immediate effect. Ndiye kumeneko ndithu anthu nkumadabwa kuti kodi chipani chitsopano chiyenda bwanji. Akuluakulu anena kuti ayi padakali pano chipani cha UTM chili kalikiliki kukonzekera convention kuti akasankhe atsogoleri anyuwani amene ndithu atsathe kutengera chipanichi patsogolo komanso ku chisankho cha 2025. Ndi pano tabwera ndi mmodzi mwa masapota a UTM amene akunena kuti chanzeru chimene a UTM angapange patakali pano ndikubwerera ku DPP chifukwa kuti DPP ndi chipani chokhacho chimene chili champhamvu kwambiri chimene chingathe kupanga mgwirizano ndi UTM wamphamvu kuti atha kugwetsa boma la Malawi Congress Party. Ndiye tikhale limodzi kuti tiwamva amayi amenewa kuti kuda kuti bwanji maganizo awo pa mgwirizano wa DPP komanso UTM pano Panyasa Voice Box. Mawu amene mwayankhula atsogoleri amveka ndithu kwambiri ndipo ndiye mwayankhula zamphamvu. Ndigwirizane nanu pantunda poyena ayankhula onena kuti anthu amene mukuyankhula kuti tipange mgwirizano ndi DPP ndiye kuti inuyo sindinu a UTM ndinu a DPP. Ndiye ndimafuna ndayankha amene unena kuti inuyo mukuyankhula zimene zifukwa chakusazindikira. Chipani chathu ndi chachikulu koma sichingafanane ndi DPP. Chipani cha Congress ndi chachikulu chikufunika mphamvu osangoti mphamvu iya koma chikufunika mphamvu kuti chichoke mboma. Galu wakhala mwina mwezi watunthu nsima asakudya. Ndesu lumene lolo mwangotengako mwina kaya ndi mtanda wa nsima uja kumponyera. Galu uja wapana nsima ija kukamwa. Ndiye mngozaganiza zona kuti tafulumira kumpatsa galu nsima iti mulande ndimpase mphaka. Muona kuti galu amene nsima imene mungamulande mophweka. MCP yakhala nthawi yayitali kunja kwa boma. Ndiye pano ili pa mpando. Ndipo ichita china chilichonse chothekera kuti boma limene lili kwa iwo asachoke. Ndiye mukanena zonena kuti ife a UTM tiyime patoka. Inuyo UTM simukuyikonda. UTM wina aliyense pa grupu amene akunena zonena kuti sitingapange mgwirizano ndi DPP. UTM simukuyikonda. Mangawa kaya maudani kaya nzichani zimene zozo mu nthawi inoyi tilibe nazo ntchito ndipo tisazichite follow zimenezo sizitithandiza. Ngani imene ingakhalepo apa ndionera kuti tigwirane ndi chipani chimene chikuoneka ndi champhamvu 50-50 ndi MCP. Ife tilowe mbali imeneyo kuti MCP titani MCP yonse. Koma tikatengera za maudani ndiponso timamva zonena kuti mtsogoleri wathu asanamwalire akuchokera ku Korea kuja. Anandilinga lero loti akufuna azathese mgwirizano. Kodi akanathesa mgwirizano akanapanga mgwirizano ndi ndani? Akanathesa mgwirizano ku MCP. Akanapanga mgwirizano ndi ndani? Palibe amene akudziwa. Chifukwa iye uja wachoka asanatiyankhule. Wachoka ndi mawu asanatiyankhule. Ndiye ifa chakuchoka ndi mawu asanatiyankhule 1. 2 mafedwe ake ndi mmene munthu analili ngati ine zinandipweteka ndipo zikundipweteka kufikira lero. Ine sindikuyangana za mpando sindikuyangana kaya zachani koma mmutu mwanga ndi mumtima mwanga ndikungoganiza zona kuti MCP choke. Ikachoka ine mtendere ndzakhala nawo. Chifukwa iwo aje kuti azikhala pa mpando nchifukwa cha ifeyo amene tinathandizira. Ndipo kuti mtsogoleri wathu azichoka ku DPP kunalibe kumangawa ena aliwonse amene tinganene pano. Anampangapo interview Brian Banda kumufunsa kuti mwina amene machoka umene kuku munagwirizana ndi Peter Mutharika kunena kuti wina atenge 5 years wina 5 years. Chilima anena kuti kunalibe mgwirizano umenewo koma ine nangofuna kuti ndipange chipani changa. Ndiye anthu inu mukamaka kamira maudani oti sakuthandizani. Kumpandoko mutakakhaleko ndinu. Inu mukakhala kumpandoko. Inu mufuna kuti MCP ilamuleso ziko lino. Ndipo ine munthu amene akuyankhula zimene zizi mukonozona kuti zimene tikukambirana munomo sizikusangalasani. Inu ndinu a UTM koma mufuna mutayima panoka. Munomo tulukani. Ndikumasukireni choncho. Chifukwa inu ndinu anthu oti simukukonda ziko lanu. Inu mene Chilima uja wafera muja mukanene zona kuti basi tiyime patoka inu tingayigwese MCP muganiza bwanji? Anthu mukuganiza bwanji? Ganizani mwakuya ngati anthu. Muganize mwakuya. Pena pali ponse kaya ndi pamodzi ngati pali maudani koma nthawi ya maliro anthu zonse zija timasiya tonse timabwera pamodzi nkugwirana manja. Ndiye ife udani tuuko kampati kafika nawo kuti.
kodi ife tingapange alliance ndi afford ngumayembekeza zoti MCP itigwesa tingapanga alliance ndi UDF ngumayembekeza zoti MCP itigwesa nzosatheka kaya ife tipanga alliance ndi DPP a UDF ali ku DPP afford mmene zikumvekera ali ndili ngati lopita ku DPP MCP itigwesa musavuta anthu muganiza bwanji muganiza ngati ndinu ana chifukwa chake chani basi mungoganiza za maudani adzakupasani mtendere anthu amene anadana nawo ndi akulu akumipando inu sizokukuzani olo ndi mbiri yomwe kumene kumulibe muganiza bwanji athu inu ndinu anthu okuyisa kwa basi machitidwe anu inu tiyeni MCP tichonse panopo timvane tigwirane manja timvane chimodzi tipanga alliance ndi DPP ine ngati mtima wanga sindikufunanso zampando ndibe nazo ntchito chili manafa mwa umphawi koma ndingofuna kuti MCP ichoke ichoka bwanji tigwirane manja ndi DPP nkhani yata ndigwirizane ndi ankolo nena kuti koma pakhale mgwirizano wamphamvu omveka bwino onena kuti patsogolo ifenso tidzakhale ndi chani tidzakhale ndi mbiri ndiye kuti ifeyo ngati kuli kulamulira 2030 osakhala pano anthu muganiza bwanji kodi mukungona zona kuti ife chipani chathu chachikulu achinyamata chani achinyamata ambiri panopo pamene ayang'ana kunena kuti MCP ndiyoopsa poona zimene zachitikazi koma ngati ine wapakanthawi ine MCP inavuta ifa chachilima koma MCP sinimayifuna MCP ndiyankhanza pali zifukwa zimene sinimayifunira ndi anthu zamakakamire zinthu zoti sizikuthandizani zinthu zoti zilibe mtunda osalimbana ndi chinthu choti sichitithandiza ulo pang'ono MCP choke tibwerere ku DPP nkhani yatha maudaniwo analipo anthu imeneyo koma chilima sanaphedwe ku DPP anachoka kwa moyo komanso mene amene akuti afuna athese mgwirizano sitikuzona kuti kodi kuthesa kwa mgwirizano umene wakanakhala naye ni moyo tikanalowera kuti ngoti kaka nkhani zopanda moto anthu muli apanso ogwetsa ulesi